Bekkunore juju ar pattor turu aro ekko nuo videot. Te ei video olode hilli market-tan mane hi guribo, sombare market-tan hi guribo se bepare. And se strategy-an mui, strategy-an do balok din olo hongotte, strategy-an tumi ham guri pariba. Se strategy-an sole, sole mane 90% tumi jodi jano de 90% use guri pariba. Te se strategy-an olode, te mui iyen mui Sukkurbare mui strategy-an mui trade gocchong, trade gurinei mui iyottun tenga motamoti profit peyong de. Te video bo no banang hette bile, time no pang hette video bo no banang. Te ecche banangor, banei bunai te hilli hi honne market-tan hingiri ham guribo, te support resistance hubot hubot age sini mui mane tomare bujei dong. Side-oi di din olo side-oi market soler, te ekkuno sulele running market solibo de. Te tumi sei paror. Iyot low, iyot high, iyot low, iyot low. Te siyottun market-tan uguredi jeyegoi, iyot momentum ekko ecche. Jodi 1 minute-ot jange oi, tumi so. 1 minute-ot gele iyot level-ottun ekko momentum ecche. Sei paror. Iyot jodi entry lodong, iyot profit pelangonni ai de, se strategy-an oi, te iyot profit dicche de. Te se poredi iyot breakout gocche, breakout gurinei, breakout gurile entry lo pare, siyen ekkena mui porobottedi mui jekkene live gorongoi sekkene bujei dim, dokken guri se strategy-an sole. Te tumi hilli market-tan hi guri pare, 5 minute-ot, iyen mark guribade 5 minute-ot de, 5 minute gullung. Te hilli market-tan guri pare de hiyeni. Eda high low map gurim ekkuno mui. Eda low bo olode, eda low bo iyot, iyot. Te high bo olode idu. High bo gocche de idu. Te iyottun ekkuno trend line ecche, support resistance trend line ecche. Te breakout gurile, jodi uguredi breakout gorede oi, tumi down trend loba. Te mui tomare bujei dong ede. Jodi market-tan uguredi breakout gorede oi, uguredi breakout gorede oi, te tumi iyot entry no loba, logotot entry no loba, uguredi no loba, down trend entry loba, ei level-lo song. Te jodi toledi breakout gorede oi, uguredi trade loba, mane ei level-lo song. Ei siyen ham guribade de hilli. Siyen ham gurile tumi hor oi jebagoi. Te aro ekkan degong tomare, ei map-an bujo. Hilli market-tan hi guri pare? Market-tan hilli guri pare de je, jodio edara bare jai udi oi, edara bare gele, edara bare gele tan iye mane running market-tan obo, ei bare gele running market-tan obo. Ei bidire jodi ta de oi running market no obo. Hette bile running market no obo, iyot ekko buy sell-or zone agede ibet. Mane buy sell ar zone, se zone-unot tumi market-tanottun nigili gele bala, porle ekko scalping guriba, se scalping-ot nigili jebagoi de. Te buy sell-ot scalping gurile mane dibe candle, tinno candle-ot nigili jebagoi de. Te ei bare gele running market tebo, mane swing trade guri pariba de. Ei siyen ome ai. Te aro te forex-ot jodi Bitcoin-ot tumi jodi entry lode oi, te link-an age se toledi, link-anot mui tomare dong. Market-tan hi guri pare? 15 minute gele. Ekko side-oi market age, tumi iyottun ebo song mane entry lo pariba up trend. Hette bile hilli market-tan jodi sange oi, market-tan sele up trend mane uguredi jatte de. Te iyot side-oi market oye, te gele uguredi jebode aro Bitcoin-ot. Te ei level-ot do bujei dong tomare. Hille tumi iben no ham guri pariba. Te ei strategy-an do sin iya playlist-ot age, strategy-an tumi siyogoi. Momentum strategy iyen olode EMA 20 de, EMA 20. Te bekkunore juju ar pattoru janei mo video bo iyottun guri dim iyane.